ayam buat apa kamu ayam umani nakabaya ka na ukabaya Allah subhanahu wa ta'ala ayam buat kunutan ku programa ku kawiyag na suwallah api anda niyan linggia sukawiyag wayama na niyan na mga kaden naroko na yama na niyan na mga pungunutan at nagato nakapapasad niya supulaw na niya usapulura kung na doon raw ito nakatiyari ma'awallah ada nagato nakaiman to agagawin napapasad niya supulaw na niyan mapita at tigin upang magayaman na niyan nabay na tigin na mapita na pamipya uriyan niya na niya pita na niya utatrag na niya kadar pasiran na ino tunda ko notiso kabaya yan nakagiayang buwag kunutan na sa programa ka wallah subhanahu wa ta'ala upang makapisuldi ka wallah kung ani nakabaya ka nataman ko kagdatukan na pisuldi ka niya naman kadatukan na sa kabaya wallah kadaka sa kadatu o kabaya wallah pangatamok ka sa kabaya wallah pangadapanas ka sa kabaya wallah upang na ayang buwag kagdatuang na kabaya wallah uway basta kabaya wallah napiya kamay to abangsa da pirak ka na basta ang datong kau Allah nagkadato ka din pamana kada ko sa kadato sa kabaya wallah uway apya mamigala ka pamilya kana kay pirak basta kung kau Allah sa kadato nagkada ka sa kadato pangata mo magwari sa kabaya wallah uway apya ka buklo na basta kabaya mo wallah pangata mo ka na ibut ka pangata mo ka din o pamana yaman na niya na pagadapan na sa kabaya wallah uway basta na balik ka niya na miskin na yan nakunutan na sadya programar kau Allah ato na idalin naging naguruan na yaman na mga guruan ni matawron kasi sa suratul Imran nasunod sa Allah ta'ala iminutulog yang dati wallahu ta'ala qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir baru ang ya Muhammad sallallahu sakabaya wallah katabu sakadato nagatabu sakadato sakabaya wallah kada sakadato nagada sakadato sakabaya wallah puru yang sumawiya-wiya lagi puru wallah sakabaya wallah pagada panas niya nama pagada panas wallah ginan swallah akhirin ko mga ginotanu askan yan imbubaya-baya uwaya makna niyan na mga kaan niyan ginan ni ditero na iman para kasi wallah ano man ingkat tarima upisa katawan kung ano boleh wallah askanyan ni Tuhan aku mukontrol waya makna niyan na mga kaan niyan swaya makna niyan na mga limu wallah subhanahu wa ta'ala dia kaya di tengah mana ni na ditano di pamagusay na limu napa dito sa limu wallah sukat wanga ko karumanga pansalimu wallah sukat girga sa muryataw pansalimu wallah ta'ala sukat girga sa parahisan uway na ubang kapangalilipati ya limu anan ang naubatata limu anan ang naubatan itiasa kung di nga di ka paguyag-uyag sukaruma na limu anan uway na pipigiraga adin mati magaan na pangapuganata ang ganubu wallah lagit mambu muryataw padanan salimu uway na pipigiraga ang nabatata so di ini diyaman na niyan na kapaguyag-uyag ako sa mga muryataw ka ako maamasa pangapuganat lang wallah lagit mambu parahisan pati mutamukan ayaman na niyan na limuanan ugay napipigiran ka ayaman na niyan ang nabundayo sa dayo na ayaman na niyan na di ka muna suntamuk ka ayaman pipigiran ka na ulis ka niyan yung ganatra ka nasaka ayaman na niyan ng ganaton so ato na ako ni pinakamiya kapiapialing mo wallah ubabay mama upama kaibugir ka wallah nagyambot ayaman na niyan na baling na niya na dato di na ba iya gumagalubog po agama miya sampurna so nikmat limu wallahu ta'ala mo bisa kataan o nitumpok ka po agama na upo no di ka nitumpok po agama na dengan penutulay ka lakay tamo dengan penutulay ka lakay ka dato kaya man na niya na kawiswisan ka ataw kaya man na niya na alungan na kaamawin ugay na upama kasisir ka so agama na piyada tamo ka dahil kadato ka na miya kuwang ka sudan lawan yan ama piya ka tugumpia kaya man na niya na kawiyag-uyag sa alungan na mawin sakan at ibu imam sa Balkis nagkudun abarakan mga lawan pagyatingin na ini kamong sa mga tao amit tataliadong sububaya iyang ikarumanian mitataliadong sububaya iyang umawatarian mitataliadong sububaya iyang uparahisan yan ang nabang ay kaniya tayo sutaw na buong palabangan si karumanian buong palabangan sumawatarian buong palabangan sumiya pupugu iyan sa iyang kaya dunia yun hati ko imam sa Balkis dadun ang makalawan ang abdububaya akan uliaw lupa na sumasiyapakan ko mga subuan wallah sumagalabangan ko mga simbagan ko wallah kasi ang pusambaya so mga tilawat akan so dikra kan so mga amanay pakaran ya ko Allah nagidalawan yan abdububaya akan kuliaw lupa agya umatay ako nakapugunaan akan suamalakan bakaw nakabubur nakapugunaan suamalakan titiya ko musirat nakapugunaan akan suamalakan nakaberat tubuh kami ya Allah nakapugunaan akan suama dan yan na amal aniya pasadang